Сааһым тухары үлэлээбит учуутал буолбут үөҕэлэрбит олор оҕолорун бука бары кинилэр үөрэтэ үөрэппит оҕолорун үөрэтэ оҕолорун үбүлүөйдээх 105 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бука барыгытыгар дьолу-соргуну билигин үөрүүлээх үрдүк сайдыылаах олоххо кэлэн хамсыһыыларгытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уһун үйэлэри диэн дьол, уһун үйэлэри дьоллоох эһиэхэ тиксэр быһыылаах. Өссө даҕаны уһуннук олороргутугар, өссө даҕаны дьоллоох олоҕу тутуһаргытыгар баҕарабын. Мин Москваҕа үөрэммитим, үөрэммэтэҕим. Москваҕа үлэлээбитим эрэ. Алдьархайдаах сэрииттэн 42 сылтан учуутал буолан, 48 сылга диэри үлэлээн хамсаан кэлбитим. Үлэлиирим устатыгар олус улаханнык мөҕүллүбэтэҕим, олус улаханнык хайҕамматаҕым даҕаны, син дьон кэккэтинэн үлэлээн хамсаан кэлбитим. Уонна баччааҥҥа да олоробут, бииргэ үлэлээбит, атастаҕар оҥостубут табаарыстарым, коллегаларым билигин өйдөөн көрдөхпүнэ почти суохтар эрэ. Кинилэр оҕолоруттан иччит Анатолий Никифорович эрэ ааһаллар. Оттон атын киһи баарын өйдөөбөппүт олох. Чэ, күндү оҕолор, күндү табаарыстар, кэллиэгэлэр, уһуннук олорун, дьоллоох олоҕу өссө даҕаны тутуһун, өссө даҕаны дьон сэргэстэһин үлэлээн, хамсаан, уһун үйэлэрин олороргутугар баҕарабын. Уонна тугу элбэҕи этэрин кыаҕым да суох. Оттон барыта үчүгэй кытта, барыта дьоҕдосоргуту кытта баҕаран туран бүтэбит. Кыттабыллаах Бен Семеновнаҕа бу кэлэн биһиги юбилейбит аартыгын арыйбытыгар махталбытын тириэрдиэххэйин. Махталла Марина Семеновна өссө да уһун сылларга биһиэхэ бэйэҕит олоххо дьаныаргытынан үлэлээбит үлэҕит түмүктэринэн Үүнэ көлүнэ ыччакка, учууталларга, үлэлии-хамсыы дьоҥҥо үтүө холобур буола туруҥ диэн баҕа санаабытын этэн тураммыт, бэйэбит бу коллектив аатыттан сибэкки дьарбытын көҥүллээн. Уонна бу оскуолабыт 105 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейыгар 100 саастаах бэтэрээммитигэр Иван Прокопьевич Холодильников оҥорбут маннык анал знагын туттарарбытын көҥүллээн. Матрена Семеновна үөрэппит оҕолоро бу бэйэлэрэ иккэрдиэннэр баҕа санааларынан Ил Түмэн бу наука, үөрэҕирии бастайааннай кэмитиэтин бочуотунай грамоталарын аҕалбыттарын туттарарбыт көҥүллээх. Ытыс тыаһынан махтана хайын!